Fresnillo. Es una ciudad hermosa de aproximadamente 230.000 habitantes. Su jardín principal es el Jardín Madero, con sus hermosas macetas, sus pisos bien cuidados, sus lámparas, sus botes de basura. Sus jardines. Y sobre todo, las fachadas del centro histórico lo hacen una ciudad muy pintoresca. Construyeron un escenario, aún falta terminarlo, pero la gente ya se encargó de llenarlo de color y de expresión. Cabe destacar que cuando caminas cerca, notas un olor muy agradable que se hace notar, que te dan ganas de sentarte en alguna de las bancas y pasar la tarde ahí. La Iglesia de la Purificación tenía una fachada de piedra, pero llegó un presidente y decidió hacerla más hermosa, cubriéndola toda y pintándola de color naranja. Actualmente las paredes se encuentran así. Hay arte en donde voltees. Arte abstracto, hermoso. Ciudades de Europa se quedan atrás con estas grandes obras. La presidencia es muy elegante. Vean esas paredes. Vean lo que hay alrededor. Todo está bien cuidado y se puede apreciar su estructura original en cada parte de la pared que se cae. Es hermoso. El Extemplo de la Concepción es un lugar donde se realizan diferentes eventos y así es como luce en el exterior. El Jardín Hidalgo es uno de los más cuidados. Este monumento se mantiene firme y para estar así siempre recibe mantenimiento. Claro, no podrían faltar los mensajes de amor. Otro bello jardín es el Obelisco, donde en el centro se puede apreciar una magnífica fuente que le brota agua cristalina, donde hay bellas esculturas de formas inimaginables, únicas. Los portales de Lisaola, construcción que se llevó a cabo en el año 1738, no se quedan atrás. Su infraestructura está para presumirse, de estar orgullosos, de querer pasar por ahí siempre que se pueda. No solo el gobierno ha hecho un gran trabajo para que la ciudad se mantenga así de bella y limpia, también la gente, que día a día nos esmeramos a que Fresnillo sea la ciudad más bella de todo Zacatecas. Este video fue creado para hacer conciencia de que Fresnillo está en malas condiciones y necesitamos cuidarlo para no deteriorarlo más de lo que está. Me dueles, Fresnillo. Por favor, no dañes el centro histórico. Cuida las canteras. No tires basura. Mantén limpio a Fresnillo.